Bankada KHUNTO la konkorda ho polítika sosa karreta foun, tanba karreta ne'ebé deputadu sira uza kondisaun di'ak hela. Daudaun ne'e mosu polémika kona-ba desizaun Parlamentu Nasionál nian atu sosa karreta Prado foun unidade 65, hodi fasilita deputadu sira atu hala'o servisu loroloron, liuliu hala'o atividade fiskalizasaun. Ho polémika ne'e, bankada KHUNTO liuhusi deputadu António Verdial hateten, deputadu sira husi bankada KHUNTO nian la presiza karreta foun, tanba karreta ne'ebé uza hela daudaun ne'e kondisaun sei di'ak hela. Ami-nia votu ne'e cinco de'it, depende ba forsa majoritáriu iha uma demokrasia ida-ne'e. Maibé, ha'u lakohi hatete katak tan dala barak deputadu balun husu dehan, "Ah, ida-ne'ebá mós la hola karreta, ida-ne'ebá hola karreta." Ha'u hatete ha'u-nia karreta ne'ebé ha'u uza ne'e, ne'e la'ós Parlamentu, ne'e patrimóniu Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé ha'u empresta hodi uza ba halo fiskalizasaun. Ninia be kilometrajen 3 anos ona foin 20 mil, 20 mil quilómetros. Ne'ebé karreta sei foun hela. Ne'ebé ha'u la presiza. Se hakarak karreta dada, silakan dada, ha'u sei besi tua ida-ne'ebá ne'e hodi halo servisu. Tanba ha'u hodi besi tua ne'e, buat milik privadu, mas ha'u tulun ona Parlamentu, hodi servisu tinan rua ho balun tanba karreta. Ne'ebé, la'ós problema ne'e karreta não. Karreta ne'e buat ketak ida. Maibé oinsá hatudu ha'u-nia servisu, nu'udar reprezentante povu, atu rona povu nia halerik hodi tatoli ba governu. Ida-ne'e mak ami halo beibeik. Agora, ikus liu ha'u hatete katak, atu sosa ka la sosa ne'e, fila fali ba plenária. Plenária mak órgaun aas liu hotu. Ne'ebé oan sira, favór boot ida. Rona ami ko'alia. Ami bankada KHUNTO, la simu karreta, la iha problema. Ami fó fila, la iha problema. Ne'e bele tau iha média para atu hatete bankada KHUNTO, Kmanek Kabores da Unidade Nasionál Timor Oan, mai iha Parlamentu Nasionál, la loos tanba karreta. Maibé nia mai atu reprezenta duni, sai duni matan, tilun ibun povu nian iha uma demokrasia, reprezenta ami-nia militante, simpatizante, ne'ebé vota mai ami hodi hadalan ami mai uma demokrasia ida-ne'e. Reprezentante povu ne'e mós apresia ho estudante sira ne'ebé halo krítika oioin hasoru Parlamentu Nasionál atu kansela sosa karreta foun. Maibé nia mós lamenta tanba estudante balun halo asaun no uza linguajen la ho étika. Ha'u husu alin oan sira bele halo demonstrasaun, maibé se bele ne'e demonstrasaun pasífika ne'e halo ba, ita-boot sira reprezentante ne'e mós tenke halo esforsu másimu hodi oinsá buka dalan hotu-hotu atu bele mai ko'alia direta ho meza Parlamentu Nasionál, i uma demokrasia ida-ne'e. Uma demokrasia ne'e la'ós deputadu na'in 65 nian lae. Deputadu na'in 65 ne'e hanesan ita-boot sira reprezentante. Hanesan ema Timor, ha'u hatete, hanesan ohin ha'u hatete, ita Timor iha kultura respeitu malu. Maibé, dala ruma mós, oan sira hatete deputadu na'ok-teen, deputadu kabun-teek, deputadu, epá. Ha'u iha inan, ha'u iha aman. Hah? Ha'u husu atu buat sira hanesan ne'e, favór boot ida, bele iha toleránsia másima, maibé favór boot ida, ko'alia ho kultura ida ne'ebé mak di'ak. Ha'u la hirus, maibé ha'u-nia alin sira karan manas. Ne'ebé husik ba sira ko'alia ba, sira-nia direitu, maibé direitu ne'ebé konsagra Konstituisaun, la hanorin atu ita bá trata ema. Tuir dadus ne'ebé iha, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba akizisaun viatura ne'ebé alokadu hodi sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira hamutuk tokon haat resin. No prosesu atu sosa karreta foun ne'e iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi hein prosesu ba konkursu públiku. Agostinho da Costa, Luciano Amaral, GMN.